Merhabalar Teoman Hocam, hoş geldiniz. Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Nehir Söyleşi dizimizin bu gecesinde, bu bölümünde alerjiyi konuşalım istedim. Mevsim de yaklaşıyor. Alerji ve intolerans farkıyla başlayabilir miyiz bu gece? Tabii ki. Mart ayına artık yani bahar ayına girmiş olmakla birlikte artık alerji sezonu açılmış bulunmakta. Bu gece işte alerjinin ne olup ne olmadığını, nasıl tedbirler alınacağını, neler yapmamız gerektiğini kısaca anlatacağız. Alerji herhangi bir maddeye karşı aşırı duyarlılık diyoruz. Ya da vücudun maddeye karşı gösterdiği aşırı duyarlılığa da biz alerji diyoruz. Peki bu alerji herkeste oluyor mu? Herkeste olmuyor. Bazı insanlarda oluyor, bazılarında olmuyor. Bu da işte reseptörler var. Bu reseptörlere bağlı olarak da immün sistemin verdiği cevaplardır. Daha önce kişinin bu maddeyle karşılaşmış olması gerekiyor. Yani hiç karşılaşmamış olması bu tepki verilmiyor. Demek ki immün sistem bu maddeyi daha önce görüp ona karşı bir aşırı tepki vermesi gerekiyor. Buna biz aşırı duyarlılık diyoruz aslında. İntolerans da sizin dediğiniz gibi alerjik semptomlar olmadan kişinin non-spesifik şikayetler geliştirmesi. Yani immün sistem madde temasında sürekli işleve girip görevini artık yerine getiremiyor. Artık başka tepkiler veriyor. Alerjik tepki vereceğine başka tepkiler veriyor. Biz de bunlara intolerans diyoruz. Peki intoleransı biz nasıl tespit ederiz? İntoleransı tespit edebilmemiz için maddeden biraz uzaklaştırıp diyelim önce intolerans yapan maddeyi buluyoruz biz. Ondan sonra bir ay, 2 ay kadar uzaklaştırıp tekrar o maddeyle karşılaştığında kişi bu sefer alerjik reaksiyon veriyor. Ona da o zaman intoleransı var diyoruz. Bu arada ortam sesi baskılamasın diye sesimi kapatıyorum sürekli. Sesimizi engellememek için. Şimdi akut ve kronik alerjiden bahsedecek olursak bunu nasıl tanımlarız? Akut alerjiler sürekli olmuyor buna. Yani sadece zaman zaman temasta bulunduğumuz alerjenlere karşı verdiğimiz alerjik reaksiyonlar. Kroniklerse sürekli tüketilen, işte bizim günümüzde biraz sonra bahsedeceğimiz majör alerjenler var. Buğday, inek sütü, yumurta ve şeker. Bunlar bizim 4 tane majör alerjenimiz. Bunlarla sürekli vücut karşılaştığı için artık vücut bundan yoruluyor. Artık kronikte tepki vermek istemiyor. Aynı şekilde deminki gösterdiğimiz intolerans örneğinde olduğu gibi bu maddelerden biraz uzaklaştırıp tekrar bu maddeleri verdiğimizde bu sefer akut alerji semptomları görmeye başlayabiliyoruz. Peki alerji neden olur? Neden herkeste yok? Ya da neden günümüzde çok fazla kişide var ve eskiden böyle değildi? Şimdi immün sistemimiz yoruluyor diyelim. İmmün sistemimiz niye yoruluyor? Özellikle geçirgen bağırsak sendromundan dolayı yoruluyor. Yediğimiz gıdaların genetiği değiştirmiş organizmalar olduğu için bunlara karşı immün sistemde özellikle bizim bağırsağımızda geçirgen bağırsak sendromu dediğimiz junctionların yani bağlantıların açılması başlıyor. Bu bağlantı açılınca da girmemesi gereken ağır metaller, bakteriler, alerjenler hepsi sindirilmeden vücuda girmesi başlıyor ve girince de bunlara karşı işte bizim mast hücreleri dediğimiz hücrelerden çeşitli antikorlar salgılanmaya başlıyor. Bu antikorlar fazlalaştığında da artık alerji dediğimiz semptomlar ortaya çıkıyor. Günümüzde niye fazlalaştı? Çünkü genetiği değiştirilmiş ürünlerin tüketimi fazlalaştı. Biraz sonra anlatacağımız bir de radyasyona çok maruz kalıyoruz biz. Radyoaktif bileşenler çok fazla. Bu bileşenler de çoğaldığı için günümüzde alerjik reaksiyonlar daha da fazlalaşmış bulunmakta. Peki duygularla bağlantısı var mı? Var tabii ki. Astım örneğinde hep onu veriyorum ben. Şimdi astım ineğin kazein 1 proteinine çok bağlantılıdır. Özellikle astım sorunu olan çocuklarda ineğin tüm ürünlerin kesilmesi gerekiyor. Kazein 1 proteini biz sindiremiyoruz. Sindiremediğimiz için de alerjik reaksiyonlar veriyoruz. Buradaki astımın moleküler komponentini anlatmış olduk. Bir de psikolojik faktörleri ele alacak olursak da burada ebeveynin çocuğa nefes aldırmaması, çok baskıcı olması. Özellikle anne vardır, çok otoriter bir anne vardır. Yani astımlı çocuk geldiğinde kişinin duruşundan da biz anlarız. Otoriter bir anne, nefes aldırmayan bir anne vardır. Biz de buna yönelik 2 taraflı terapilere gidiyoruz. Hem moleküler
hem de anne terapisine gidip orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Peki buzdağının yani suyun altında neler var aslında? Buzdağının görünen yüzü bu bize yansıyan Hı hı. kısmı. Temelinde neler var? Temelinde tabii ki alerjilerin temelinde birçok faktörler var. Biz bu faktörleri araştırırken fıçı modeline hep örnek veriyoruz alerjilerde özellikle. İşte toksinler var, bakteriler var, mantarlar var, virüsler var. Bir sürü yani ağır metallere kadar bir sürü hepsi toplanıyor. Stres var, psikolojik faktörler var. Biraz önce bahsettiğimiz baskıcı anne, çok stres faktörü yaratır onlarda. Bunlar toplanıyor. En son bir tane çilek yiyoruz ya da bir kedi geliyor evimize ve kediyi suçluyoruz. Bizim tren modelimiz vardır. Tren modelinde lokomotifte 4 tane alerjen vardır. Sırasıyla saymak istersek bunları. Buğday, şeker, inek ve yumurtadır. Biz bu lokomotifin kömürünü diyoruz. Yani bu dördüne kömür diyorum ben. Kömürünü kaldırdığımız zaman vagondaki çilekler, kediler 2 tur atar. Yani onları çalışmamıza da gerek yok. Yani 3. tur atmazlar, durur. Çünkü lokomotifi ben alınca vagon o hızla bir 2-3 tur daha gider. Ama 4. turda durmak zorunda kalır. Demek ki onların terapiye bile ihtiyacımız yok. Minörlere. Biz onlara minör diyoruz. Bizim yapacağımız 4 majörü belirlemektir. Her zaman için burada biz alerji terapilerinde 4 majör üzerinde dururuz. Günümüzde ne yazık ki bu 4 majör üzerinde durulmuyor. Niye durulmuyor derseniz gluten testi yaptık. Negatif çıktı. Biraz önce ne dedik? Kronik alerjilerde vücut artık yorulduğu için ona tepki de vermiyor. Yani siz buraya gluteni batırsanız dahi tepki vermez. Çünkü artık vücut onu antikor oluşturmaktan yoruluyor. Non-spesifik bulgular yapıyor. İşte kabızlık yapıyor mesela. Şimdi diyeceksiniz ki kabızlıkla alerjinin ne alakası var? Çok alakası var. Mesela kilo da bir alerjidir. Sonuçta sindiremiyoruz. Yani ona karşı verdiğimiz tepki kiloda kısaca büyük bir alerjidir. Kabızlıklı bir alerjidir. Ama biz kabızlığı alerji olarak görmediğimiz için gluteni bir türlü testlerde de çıkmadığı için hep ekart edilir. Aslında gluten, şeker, o da aynı şekilde inek ürünleri devamlı immün sistemi yorduğu için immün sistemde bununla yorulmaktan artık nakat olduğu için artık boksör gibi yumruk yemekten yorulduğu için tepki vermediği için bunların üzerinde durulmuyor. Olan kediye oluyor ya da çileğe oluyor. Kedi ya da çileğin hiçbir önemi yoktur. Bunların pozitif çıkmasının da bir anlamı yoktur. Öncelikle biraz önce bahsettiğim gibi ineğin aslında aslı ineğin inek sütünün çok iyi çalışması lazım. Burada kazein 1 proteini var. Kazein 2 proteini keçide vardır. Kazein 1 proteini inekte vardır. Demek ki biz bu çocuklarda keçi sütüne dönmemiz lazım. İlla içeceklerse. Yoksa yani süt şart değildir. Ben bu tip vakalarda alkali kalsiyum içeren badem gibi, keçi boynuzu özü gibi, susam gibi yani tahin gibi besinlere dönülmesini ve ineklerin yediği koyu yeşil otların, lifli otların tüketilmesi. Çünkü onlarda çok kalsiyum var. Yüksek miktar kalsiyum olduğu için bunların tüketilmesini öneriyorum. Tabii burada bizim en çok üzerimizde duracağımız şey histamindir. Şimdi alerjik reaksiyonları yapan histamindir. Histamin de bizim 12 parmak bağırsağımızdaki histamin diamino oksidaz dediğimiz DHO enzimi tarafından yıkılır. Peki bu DHO enzimi nereden salgılanıyor? İnce bağırsaktan salgılanıyor. Bizim bağırsaklarımız kötüleştiğinde, bunun salgılanımı azaldığında, ve aktif B6 vitamini almadığımızda bu tam salgılanmadığı için biz az histamin içeren gıdalar değilsek yüksek miktarda reaksiyon verdiği için vücut histamini elimine edemediği için çok büyük reaksiyonlar verip kurdeşine kadar giden reaksiyonlarla karşı karşıya ya da astım krizlerine kadar giden reaksiyonlarla karşı karşıya geliyoruz. Demek ki bizim asıl sorunumuz ince bağırsaktaki geçirgen bağırsak sendromunun giderilmesidir. Alerji terapilerinde hep işte yangını söndüren bir kova su gibi düşünün, su atılıyor. Asıl yapılması gereken ince bağırsağın SIBO dediğimiz aşırı artmış bakteri yükünün azaltılmasına yönelik çalışmalar yapılmasıdır. Tabii ki alerjenler çalışılacak. İnek de çalışacak, inek sütü de çalışılacak, şeker de çalışılacak, gluten, yumurta da çalışacak ama bunların yanında ince bağırsağımızın düzeltilip histamini parçalayan diaminooksidaz enziminin yükselmesini arttırmamız gerekiyor. Günümüzde bununla ilgili quercetin çalışmaları çok iyi gitmekte. Quercetin de bu şekilde alerjenlerin hücre duvarına yapışmasını engelleyerek
çinko, bisglisinatta kullanılırsa yanında çok daha güzel oluyor. Günümüzde bizim pandemide virüslerin de bu yapışma olasılığını azaltıyor. Quercetin ve çinko, bisglisinat bunların ikisi hem alerjide hem de antiviral özellikleri dolayısıyla kullanılması gerektiğini savunuyoruz ve çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Demek ki biz alerjide bağırsağımızın, ince bağırsağımızı düzeltmeye kadar hiç değilse yüksek dozda C vitamini ve B6 vitamini alarak azalmış olan histamin parçalayıcı enzimin artışını sağlamamız gerekiyor. Bu şekilde terapilerde çok daha hızlı yol alıyoruz. Alerji terapilerinde özellikle alerjen terapileri yapıldığında, yani onların vücuda tanıtıldığında ve detoks yapıldıktan sonra aynı anda ince ve kalın bağırsak mukozasının tekrar eski hale getirilmesi, onarılması çalışmalarının yapılmasını sağlık veriyoruz. Bu anlamda da bizim elimizde bentonit gibi ince bağırsak ve kalın bağırsağı temizleyen zeolit gibi ürünlerimiz var. Bunlar deşerasyon yaparaktan bizim bağırsak mukozamızı gayet güzel onarıyorlar. Çinko ve selenyum iki tamircimiz bize çok büyük yardımcı oluyor. Schuster 3 dediğimiz bir materyalimiz var. Muhteşem işler bu sistemde. Ama Schuster'lerin alerji komponentinde 2, 4 ve 8'i kullanıyoruz. 2 numara histamin salınımındaki düzenlemeyi yapıyor. Yani biraz önce bahsettiğimiz aynı şekilde enzim salınımındaki düzenleme yaptığı için bizim için çok önemlidir. 4 numara buradaki mukozada çok önemlidir. 8 numarada Schuster 8 akciğerdeki mukozada çok önemlidir. Demek ki biz alerji dediğimizde 2, 4, 8 çinko ve quercetin kombinasyonu kullandığımızda muhteşem sonuçlar almaya başlıyoruz. Peki hocam, tabii bunların bir kişinin hassasiyetlerine göre bir doktor beraberinde yönetilmesi gerekir değil mi? Yani kafasına göre bir dozla işte sabah akşam bentonit ya da zeolitle değil, kişiye özel. Çünkü evet, susam ve tahin çok değerli fakat bir damla tahini dahi sindiremeyen, yani evet 4 büyükleri olan şüphelileri konuştuk. İnek sütü vesaire, ama tahini de alerjisi olan, bademi de alerjisi olan çocuklar var ve o kadar geniş bir panel ki dolayısıyla aslında bireysel de ilerlemek ve herhalde o gıdalardan bahsettiğimiz gibi bir süre uzak durmak gerekiyor onarım süresince ve sonra tekrar konuşmak şeklinde. Ne demiştik? Evet, bir kesinti yaşadık. Tekrar alıyorum soruyu. Yani bu hassasiyetler ister çocuk ister yetişkin olağan şüphelileri konuştuk. Bunlardan uzak durmak ve diğer kişinin özel hassasiyet geliştirdiği şeylerden de bir süre uzak durmayı da gerektiriyor. Ve sonra yeniden tanıtmayı da gerektiriyor ve bir bilen, bir hekim beraberinde yapılması önemli değil mi? Kesinlikle. Tabii burada bizim 2 tane daha unuttuğumuz yer var. Bir tanesi Helicobacter pylori, diğeri de Candida'dır özellikle. Bunların toksinleri de yani atıkları da diyelim histamin içeriyor. Yani bunlar Helicobacter pylori ile Candida yoğunluğu arttığında bağırsaklarımızda bizim histamin salınımımızda artış sağlıyor. Demek ki biz alerji çocuklarda özellikle Candida ve Helicobacter pylori'de çalışmamız gerekiyor. Yani Candida ve Helicobacter pylori'de bunlar sayıları arttığında bunların toksinlerinden bir tanesi de histamindir. Yani salgıladığı maddelerden bir tanesi histamindir. Demek ki bunların da terapi yapılması gerekiyor. Yani alerji vakalarında bunu da düşünülmesi gerekiyor. Bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. Ve bizim alerji vakalarında yapacaklarımız sadece bunlarla bitmiyor. Başka şeylerden de yardım alabiliyoruz. Özellikle ben bu gece mudraları anlatmak istiyorum. Çünkü alerji krizlerinde bizim en çok yaptığımız mudralardan bir tanesi baş parmak mudrasıdır. Bu mudra kişideki spazmı 2-3 dakika içerisinde çok kolay bir şekilde çözüyor. Çok da basit bir mudramız var. Hep gösteriyoruz. Baş parmaklar birbirine değecek şekilde geliyor. Şu şekilde. Evet. Kişi yorulmasın diye yani göğsünün üzerine de koyabilir. Yastık koyup yastığı da koyabilir. Önemli olan burada diğer parmakların değmemesi, diğer parmakların birbirine değmemesi, sadece baş parmakların karşılığı gelmesi gerekiyor. Peki bu kişinin yanında kimse yoksa bunu yapabilir mi? Yapabilir. Peki yanında bir kişi varsa, anne, babası, kardeşi varsa ne yapacak? Şimdi bu el böyle durduğu sürece ben
Yani başka elimi gösteriyorum. Yani bu hastanın eli gibi düşünün. Diğer kişi gelecek, bunu şuradan tutacak bir eliyle. Diğer eliyle de tam bizim sırtımız, boynumuzdaki bu etiketlerin değdiği çıkıntı vardır. C7 dediğimiz son servikal vertebra. Oraya diğer elini koyacak. Bu şekilde bu sistemin hızlandırılmasını sağlıyoruz biz. Yani bu spazmın çözülmesini sağlıyoruz. Çünkü akciğer meridyeni benim buradan geçiyor, şuradan geçiyor. İkisini koyduğumda dengelenmiş oluyor. Aynı sağ sol beyin gibi sistemi dengelemiş oluyorum ve sisteme regülasyon vermiş oluyorum. Artık kendine gel komutu veriyor. Spazmın ilaçsız çözümlerinden bir tanesi de budur. Ama dediğim gibi anne baba yanındaysa çocuğun bu ellerini, bu şekilde duran ellerini bir tanesini şöyle tutacak, diğeri de şuraya koyduğunda annesi terapist olur ve çocuğun dakika içerisinde bronkospazmının ne kadar azaldığını görür. Peki başka mudramız var mı akciğer için? Tabii ki var. Bizim orta parmaklarımızda alerji meridyenleri var. Şimdi burada akciğer meridyenleri vardı. Orta parmakta da alerji meridyenleri var. Alerji meridyenlerini de karşılıklı getirdiğimizde aynı şekilde anne veya da babası tekrardan bu eli tutup buraya koyduğunda alerjik semptomlarında sizin de söylediğiniz gibi hiçbir şey, yani madde kullanmadan, başka bir şey yapmadan, ilaç kullanmadan dakikalar içerisinde alerjilerin azaldığını, spazmın çözüldüğünü görürler. Biz bunlara acil mudralar diyoruz. Acil durum mudraları diyoruz. Bunlar yaşam kurtarandır. Özellikle kalplerde ne yapıyorduk? Küçükleri getiriyorduk. Kalp çünkü parmak, küçük parmaklar dedi. Bunları getiriyorduk. Burada da akciğer ve alerji meridyenlerini getirdiğimizde sistemin regülasyonu dediğimiz düzenlenmesini dakika içerisinde görürsünüz. Hiçbir ilaç vermeden, herhangi bir şey yapmadan kişinin bronkospazmı dediğimiz nefes darlığını, o kedi gibi mıyıklama sesinin dakika içerisinde yok olduğunu görürsünüz. Tabii ki bunu yapmak için kişinin çok deneyimli olması gerekiyor. Ama ve lakin çok spazma girmeden kişi bunu anlıyor bunlar. Özellikle akşam saatlerinde çok spazma artıyor bu kişilerde. Özellikle gecenin akciğerin aktif olduğu saatlerde daha da artar bu. Yani gece 3 ile 5 arasında sabaha karşı bu kişiler daha çok tıkanırlar. Çünkü akciğer aktif hale gelince spazm çok çoğalıyor. O saatlere gelmeden önce böyle nefes darlığı başladığı saatlerde hemen koyup şöyle, süre belli değildir. Kişiden kişiye değişir. Da nefes almaya başladığında bu spazm, o kedi mırlaması bitesiye kadar yapacak. Yani herkes değişir bu. Ama ikinci dakikadan sonra kişiyi rahatlatır. Çünkü iki hareket rahatlatmaya başlar. Orta parmak ve baş parmak rahatlatmaya başlar. Peki bronkospazm olduğunda bunu yaparken başka bir yer, başka bir şey yapabilir mi? Tabii ki yapabilir. Özellikle mavi kalsiyodon var. Bizim ham olarak çıkan İstanbul'daki, Karaköy'deki kalsiyodon, eski ismi kalsiyodon'dan çıkan, yani İstanbul'un taşıdır o. Bunun ham halinin parlaktı, böyle kaygan bir taştı bu. Böyle boyun için kesilmiş ham halleri vardır. Eski bilge taşçılar bunları tam boyundaki şah damına değen yere uygun keserler. Çok güzel de form alır bu taş. Onu hafif okaliptus yağına batırıp, çünkü okaliptus nefes açıcı bir yağdır. Bu bölgeye koyduğunuzda, sol şah damarınıza koyduğunuzda inanılmaz bir şekilde gene burada bronkospazmı, biraz önce yaptığımız hareket gibi bronkospazmı dakikalar içerisinde rahatlatır. Biz bunu koa hastalarında da söylüyoruz. Özellikle tıkanan koa hastalarında da bu hareketin yapılmasını çok tavsiye ediyorum ben. Peki bunlar dışında ne yapılabilir derseniz, akciğerin lenfatik sisteminin aktive edilmesi gerekiyor. Akciğerin lenfatik sistemi göğsümüzün önünden yanlara doğru şöyle tırmık şeklinde çekmektir. Aşağı doğru gidiyoruz. Yani bunu defalarca yapabilirsiniz. Biriken toksin yükünün, aynı bentöt içmiş gibi bu toksin yükünün atılımını sağlarız. Peki akciğer meridyenine destek verelim mi? Kesinlikle vermemiz lazım. Akciğer meridyeni biraz önce gösterdik. Baş parmağımızda bittiğine göre ben kolumu şöyle çevirdiğimde, ön yüzü doğru çevirdiğimde şuradan başlayarak şu şekilde tam baş parmağımdan çıkacak şekilde 4 sağ, 4 de sol hareket yaptığımda, meridyene de güç verdiğimde bizim bronkospazmımızın ilaçsız, biraz önce sizin söylediğiniz gibi bir kalsiyum taşıyla 2-3 dakika içerisinde azaldığını görecekler. Aileler için bunlar çok güzel deneyimlerdir.
Çocuk bunu normal hayatında da yapabilir. İlla spazma girmesine gerek yok. Ve C vitamini ve aktif B6 vitamini aldığı sürece bağırsakları onarılırsa kadar, yani bağırsak onarımı bitirse kadar kendi B6 salgılamasını ve histamin parçaları, enzim salgılamasının artmasını bekleyese kadar C ve B6 alırlarsa çok rahat eder bu çocuklar. Hiç de geceleri bronkospazma girmezler. Gereksiz yere dediğiniz gibi kortizon gibi ilaçları almamış olurlar. Bir kalsiyum taşıyla bronkospazm çözülebiliyor. 2 dakika şöyle durduğun zaman bronkospazm çözülebiliyor. Vücudumuzu yabancı maddelerle yormamamız gerekiyor. Çünkü her aldığımız maddenin yan etkileri oluyor çünkü ileride. Çok teşekkürler hocam. Bir şeyi netleştirmek için soruyorum. Şimdi sadece çocuk değil, yetişkinlerde ve ileri yaşta çok sık görülüyor. Yalnız olduklarını düşünün. Kimsenin müdahale edemediği durumda rahatlayana kadar şöyle duracaklar dedik. Dediğimiz tırmık hareketini yapacaklar. Alerji de yapabilirler. Orta parmak. Alerji yapacaklar. Fakat eğer çocuksa, aynı zamanda da böyle duruyorsa, şu pozisyondayken anne ya da baba gelip burayı sıkacak, arkaya da elini koyacak. Yani destek varsa ne ala, yoksa da tek başına da kişiler bu şekilde ilerleyebilir. Kesinlikle. Bunlar hayat kurtarıcıdır. Özellikle akciğer ve kalpte biz acil durum mudraları diyoruz. 2 tane mudra vardır yani. Birisi kalptir, birisi akciğerdir. Bunların herkesin ilk yardım gibi bilmesi gerekiyor. Yani tüm Türkiye bilirse kullanılan ilaç düzeyi de azalır ve kişiler inek yemezlerse de astım krizlerine girmezler. Çünkü inek artık günümüzde çok büyük bir alerjen oldu. İnek deyince tabii anneler doğal olarak o içgüdüyle hep şey diye düşünüyorlar. İnek sütünü kestik, rahatladık ama bunun yoğurdu var, ineğin kavurması var, eti var. Hepsini mi kastediyoruz? Yani farkındasınız, inek diyorum bilerek. Evet, evet. Özellikle sordum. Özellikle sordum çünkü bana bile çok sık gelen. Tamam sütü kestik ama yoğurt olur değil mi diye soruluyor. İnekte üzülerek. Keçide bir sorun yok. Yani keçinin bütün ürünlerini kullanabilir ama şart değil. Çünkü asitik bunlar. Şimdi herkes alkali ile asitliği tam bilmiyor. Keçinin de mamulleri asitik düzeyde ama bize zarar vermiyor onun kadar, inek kadar şu anda. Yani onun proteini kazein 2 olduğu için fazla zarar vermiyor. Şu anda kullanabilirler. Bitirmeden muzalar konusunu, kalple ilgili olanı bir daha vurgulayabilir misiniz? Hangi durumda ve ne kadar yapacak? Tamam, oraya gelelim. Aritmilerde özellikle günümüzde çok aritmi var. Bunların da baş sebebi amalgam dolgulardır bakın. Yani %80 sebebi amalgam dolgular. Böyle durduk yere pıt pıt atmaya başlar. Böyle birden böyle doğrulursunuz. Ne oluyor? Kuş gibi pırpırlamaya başlarsınız. Demek ki bu aritmilerde özellikle biz iki küçük parmağımızı karşılıklı getirdiğimizde gene birisi tutup boynumuza koyarsa daha da hızlanır. Terapi etkinliği çok daha fazla olur. Çünkü orada yardım ediyorsunuz. Ve elleriniz sizin enerji portallarınızdır. Eğer buradaki servikal 7'ye hangi parmağımı koyacağım derseniz dominantın orta parmağını koyun. Burada dolaşım meridyeni de var. Şimdi alerji meridyeni vardı, yan tarafta dolaşım meridyeni var. Ruhunuz sizin orada. Ve sizin ruhunuz kişiye yardım etmek istiyorsa, biraz kadim bilgilere girelim. Enerjinin çıktığı, bakın bütün parmaklarda enerji çıkıyor. Ama benim ben sağ elimi kullanıyorum, dominant elim, sağ orta parmağımdan ruhumun bütün güzellikleri çıkıyor. Ben kişiye şifa vereceksem sağ orta parmağı koyduğumda oraya terapinin hızı çok artar. Diyelim 2 dakikada normale dönecek çocuk dakikalar yani saniyeler içerisinde dönmeye başlar. Çünkü ben orada artık terapistim. Ona şifa vermeye gelmişim. Şifacılık öğretmeye çalışıyorum. Tabii ki burada aromaterapiyi de anlatalım güzelce. Okaliptustur. Yani çocuğa şöyle diye gösterelim, ben bu gece için hazırladım. Okaliptusu damlattık eline. Şöyle aldık biraz. Şöyle güzelce çektirdik içine. Şu göğüs bölgesini ve boğaz bölgesinde okaliptusla güzelce yağladık. Oradaki çakraların dengelenmesini sağladık okaliptus yağıyla. Burundan da çekti, nefes almaya başladı. Litoterapide, taş terapisinde, alerjik sorunlarda aquamarin ve mavi kalsiyum çok iyi işler. Ayrıca kehribar kolye. O da çok iyi işler. Yani bu üçünü unutmasınlar. Bu üçü yoksa evde ametist dördüncüdür. Yani güç bakımından bahsediyorum.
Ama en güçlü aquamarin ve kalsidondur. Özellikle ham kalsidon sol tarafa okaliptus yağı ile birlikte muhteşem işler. İnanamazsınız. Bunların evinizde özellikle astımlı çocuğu olan kişiler evinde kullansınlar. Ama astımlı çocukların anne ve babalarına tek tavsiyem var. Yani denemeleri bedava, inek yedirmesinler. Bir ay şöyle bir gözlemlesinler. Yani Bir an çocukları çocuklarınız- rahat bırakın diyeceksiniz zannettim bir an. Çocukların üzerinden ellerini çeksinler ben diyeceksiniz. daha net bir kelime kullanayım. Çocuklarınızı zehirlemeyin diyeyim. Son söz olarak. Evet, Eğer biraz anlaşılmıştır. anlaşıldı. Yalnız okaliptus ile ilgili özellikle 6 yaş altına ve kemotipi de bilinmeden şimdi çok fazla yağ var. Keşke herkes esansiyel yağları eczaneden alıyor olsa. Fakat okaliptusun bazı formları çocuklara hatta yetişkin astım hastalarına da dokunabiliyor. Yani onu acaba özellikle şu formu olmalı, şundan kaçınılmalı ya da örneğin 6 yaş altı dikkat etmeli, o olmadan mı devam etmeli diye vurgulasak. Hı hı. O çakranın primer yağı tabii ki güvenilir yerlerden almaları lazım. Yani bize danışsınlar, biz onlara güvenilir yerleri söyleriz. Tamam. İlaçsız tedaviler üzerine hep durduk. Sizin eklemek istedikleriniz var mı? Alerjiye Tabii ki dair. burada özellikle astımlı yani çocuklarda annelerin için ebeveyn diyoruz ama orada anneler çok ön plana çıkıyor. Baskıcı sistemden biraz kalkıp çocuğa nefes almaları sağlanması gerekiyor. Konu burada açılmışken bu baskının ikinci semptomunu anlatayım. Gece işemeleridir. Eğer bir çocuğunuz gece işiyorsa o da baskıcı ebeveyn, yani annedir gene. Baba da oluyor ama çoğunlukla anne çıkıyor. Çünkü gecenin uyuduğunda çocukta baskı olmuyor. Vücut da rahatlıyor, bırakıyor her şeyi. Bakın terapi nereye geldi? Schuster'lerde alerji 2-4-8'di. İdrar kaçırma, gece idrar kaçırma Schuster'lerde 10 numaraya gider. Taşıdığı krizoprastır, farklı yere gider. Ama burada dediğim gibi hep öncelikle baskıcı. Ben baskıcı değilim demeyin. Bunu çok iyi irdeleyin. Yani hayır da bir baskıdır. Çünkü hayır kolu düşürür kinezyolojik olarak. Eve tutar. Çok hayırcısınız. Yani çok hayır, yani bu hayır öteki hayır gibi değil. Hayır diyorsunuz her konuda, o da baskıya giriyor. Yani negatife giriyor. Bunun irdelenmesini tavsiye ediyoruz biz herkese. Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.